Mendra leader waisano mwkhang no nyamro juta mari cha rwkhe thik omai faltu leaders swi leaders rokno. O election ja khe amswk borok kwbangma leaders rok phaimano phiya o NEET exam cancel wngmani o student ni life ni bagwi khe khoroksa phano khorang tisanai kwrwi tamni o bwrwi ni mung khe Sneha bo tamni bagwi thwikha bo thwina swkang tamo swi kwlangkha jodi norok saimano muchung khe video no paisa nai tongdi. Bai tong khajang tabuk tei buksong kha khaio jotono kaham tongo haino haino wng bai video kwtal tubphaiphikha norok tini video thumbnail nukbai saimankha na tini video topic tamo. Norok jotono screen o photo nukmankha na, o bwrwi ni mung kha Sneha, bo thwima karon wngkha NEET exam ni bagwi. NEET exam mane norok jotono saimano doctor wngjaknai exam. A NEET exam, a doctor wngjaknai exam cancel wngma bagwino bo pressure, tension, chinta no twi bo sak sakno thwina nangkha hwnkhe bo thwina swkang bini ama babu songno letter o tamo swi kwlangkha ang tabuk norokno pori khna rwno. Ama bai babu norok ono mar kheno bisas khaio je nokni bwsajwk poralekha khai doctor wngnai. Phiya ani sago tai khomta eba himmat kwrwi khe ang taisa NEET exam no rwna bagwi. Puila ani NEET exam rwmani abo thikno number kaham phaikha, phiya tabuk tamo guarantee je second time o exam rwkha hwnkhe ani number kaham phainai. Nakar sidi, ama bai babu ang jotono chaya khai sibikha norok kwnwini Sneha. Norok bo jotono buji khna bini bwkhani kokrokno, bini bwkhani dukhurokno, o buma bupha hwnjaknairok bongni condition bwnding tongkhana bwsajwk bongno amtwi khibi kwlangmani bo sachung ya je NEET exam cancel wngwi thwinai teibo kwbangma tongo, prai 11 hoite 14 jona o NEET exam cancel wngwi thwikha ang bongni mungrok saliya. Norok uansuknai jodi bwsajwk omo khe khibi kwlang thangkha. Buma buphani condition bwnding tongkhana tabuk. O bwrwini bupha sori hamya paralyze wngjak, tobo se bono porna bagwi loan najak, hinkhe norok uansuknai je o loan namani kuno maya se kwrwi kha, o loan ni kuno dam se kwrwi kha, bwsajwk se kwrwi kha. Tabuk o loan namani tamo lab wngsinai? Nwng tabuk o loan no suima tongo phiya nwng o loan namani nini kuno se lab kwrwi kha, thikno nwng o loan no nwng waisa le waisa subaino phiya o borok taisa phirok da phainai je thwinai. Bo simiya loan nai pornai tei kwbangma loan nai pornai tongo, keba jaga phalwi pornai tongo. Ang thani video o sakha je khoroksa Bihar ni bini babu bono NEET mane NEET ni porna bagwi 5 lakh khe jaga phalwi rwkha. Jaga phalwi rwkha bongni 5 lakh khe, hinkhe uansuknai jodi porna bagwi jaga phalwi rwkha 5 lakh. Bwsla poriwi number bo kaham narwkha NEET exam o, phiya o NEET exam cancel khai rwkha. Hinkhe bwsla poriwi number kaham narwkmani tamo lab tongkha, o bupha bono porna bagwi jaga phalmani tamo lab wngkha, norok uansuklo kisa. Kuno lab kwrwina, o bupha jaga phalwi pormani tei bwsla aswk kosto khe porwi number kaham narwkmani kuno lab kwrwi, hinkhe tabuk bwslano taisa porna bagwi haino hai taisa jaga ma phalnai, hinkhe puila 5 lakh, tabuk 5 lakh, hinkhe total bwslani sak bwswk lakh thangkha 10 lakh. Phiya tabuk hwnwi kunu guarantee da tong je bwsla tabuk exam rwui number kaham ma rwnai, number kaham ma rwgwi je bo doctor manai kunu guarantee tongo haija. Tei kaisa kok, jodi norok ani video nai, ani video chajak tongkha ba ani video no like khaidi tei ani channel no subscribe khaidi, phari hinkhe tini video phaising chwng taisa thalainai. Hinkhe tei kaisa kok, o NEET exam cancel wngma bai BJP ni khoroksa leader phano obono tei khorang tisaya, education minister bo tisaya, PM bo tisaya, na alka leader kebo tisaya, obono tei sudu matro dui jona simi khorang tisao, Rahul Gandhi Congress tai Arvind Kejriwal Aam Aadmi Party. Borok kwnwi simse obono tei khorang tisao, tai kebo phano khorang tisanai kwrwi. Are o khorang tisana bongni samung ya bwlwi. Obo je government chaloknai tabuk India ni bo government chalok tong. Bo party chalok tong, BJP se chalok tong bwlwi, borok se khorang tisana nang bwlwi, borok phiya borok mungsa phano khorang tisaya. Naidi West Bengal o vote wngphuru election gana koijona leaders phaikha, koijona state ni CM phaikha, PM phaikha, tai tam tam phaikha, to sailab kwrwi, norok jotono saimano. O election ja khe amswk borok kwbangma leaders rok phaimano, phiya o NEET exam cancel wngmani o student ni life ni bagwi khe khoroksa phano khorang tisanai kwrwi, tamni bagwi? Abo to kebo saimanya, borok saimansinai, phiya Rahul Gandhi obono tei khorang tisakha, hinkhe bo obono tei Rajasthan o thangwi, Kota o thangwi bo o student rokno tam motivation rwkha, tabuk norok a video nainaidi. Education system Hindustan के सबसे गरीब middle class लोग से एक एग्जाम के लिए उतना पैसा छीनता है जितना एजुकेशन बजट है, और पांच एग्जाम्स के लिए उतना पैसा छीनता है जितनी पांच बड़ी मिनिस्ट्रियों को बजट मिलता है। ये शर्मदायक है और इसको बदलना होगा। यहां पे आईआईटी जो ग्रेजुएट्स आए, सॉरी, जो आईआईटी का एग्जाम ले रहे हैं, ये सुनिए, हिंदुस्तान में 100 इंजीनियर्स में से आज अगर हिंदुस्तान में से इंजीनियर्स को आप देखें, तो 100 इंजीनियर्स में से 80 इंजीनियर्स बेरोजगार हैं। तो हमारा कहना क्या है? हम अभी आज राजनीतिक बात नहीं कर रहा हूं मैं, मैं हिंदुस्तान के भविष्य की बात कर रहा हूं, आपके भविष्य की बात कर रहा हूं, आपके फ्यूचर की बात कर रहा हूं, देश के फ्यूचर की बात कर रहा हूं। Norok bo buji mankha na Rahul Gandhi tam sakha, jodi oro Rahul Gandhi ni jaga Narendra Modi phano wngkha, Yogi Adityanath wngkha, alka jes phano BJP ni leader wngkha, borok oro Hindu, Muslim, Christian no twi kok salai kamo, dhormo no twi kok salai kamo, jat no twi kok salai kamo, party no twi kok sa kamo, mondir mwtai no twi kok sa kamo, posu pakhi no twi kok sa kamo, phiya Rahul Gandhi khe khoroksa educate leader, pora lekha gwnang, sago gyan gwnang borok. Bo amtwi athar pathar nang nungya kok saya, bo nangmani kok simi sao, je kok borokno develop khainai, je kok borokni uansukmungno kuchuk tisanai, bo amtwi kok simi se sao, nangmani kok. Tai Rahul Gandhi election gana o vote sana thangkhe bo jatini mungwi, dhormoni mungwi, mwtaini mungwi, posu pakhini mungwi, bini babu bini nanani mungwi bo vote sanya, bo develop, education, nini hospital, bo amtwini mungwi se vote sano, phiya BJP ni leaders rok borok jaga jaga thangkhe mwtaini mungwi, dhormoni mungwi, posu pakhini mungwi vote sano borok. Tai abono kwbangma borok chajagwi BJP no vote rio, phiya Congress no khe vote riya, karon khe Congress to suja borok desh no develop khaina po, desh ni tongmung chamung no wngkurna phung khe ba, tai borok vote risinai sa he diba je mwtai no twi, dhormo no twi, jat no twi khangnai rok no vote rwkha ta. Amswk khe kwbangma borok tabuk phano vote rwya, example Bihar bai Uttar Pradesh tei West Bengal borok dhormo no twi vote rwui BJP no pairwlaikha tai tamani saisinai hino. Example, Bihar bai Uttar Pradesh ni borok bisi bak, chini Tripura ni borok bisi bak South India o samung khaina ma thango. South India o BJP ni government kwrwi, o kok muitu nardi. A jaga nini dhormo jat no twi, a jaga nini mwtai no twi party choliya, aro develop no twi se party cholio. Am bagwi no South India onek develop wngjak tabuk. Tai omo simi chini Indian education system onek hamya, onek, onek hamya. Chini India o tam saida man, nwng jeswk pora mano, nini amswkno dam, nini thani skill da tong, skill da kwrwi tong, abo bepar ya. Mane tamoni saisinai, nwng pora mankhe simse kajo chugo ta. Hwnkhe nwng kajo chugo bolte nini o job nini wngkho a jaga ya school college o sao nono. School college o nwng topper hwnkhe simse mane nini mung kora, o mai ta nini thani skill da tong, skill da kwrwi borok abo check khaiya teachers rok. Phiya tam se khainai o education system swlaina bo nwng ang hai borokni yago ya, chini yago ya bo abo leaders rokni thani se, government ni thani se. Phiya government leaders se mungsa phano obono twi samung khaiya, action nai hwnkhe bai khe swlaijaknai bo education system he diba. Chini government, chini leaders rok se faltu, BJP government faltu, leaders faltu, omai nangi leader. Mendra jat leader, an mendra leader jo borok, an mendra leader, wansano mwkhang no nyamro juta mari cha rwkhe thik, omai faltu leader, swi leader songno. Hwnkhe tai to kunu sajaknai kwrwi, tini bagwi video aswkno je nai tongrok hambai.